Assalamualaikum Mas Bro. Kita mikat burung lagi Mas Bro. Nih ada penampakan Mas Bro di belakang. Abang Supri. Bang ngapain Bang? Abang kayak kuntilanak aja Bang. Ini Abang Supri Mas Bro lagi nyantai. Bang kita mikat sini Bang. Siap. Oke Mas Bro, kita mikat di sini. Seperti biasa nih, Abang Supri. Cuma topel deh, Bri. Rengitnya. Nyamuk. Rengit lomba. Ini jebak mana ya? Kerukutnya tekanan, Bri. Atuh hayu naon bae. Kerukutut ke. Ini tegen ka tuh. Semoga John terus Bri. Serangan lain injun udah terus itu. Nu alo lain. Atau malah jontrot. Lingas kena. Oh. Kira-kira di talian tengah gelabang teh. Anu ka di talian tengah gelabang. Oh nginjem kuda kasan boga. Ya si eta kok can ngomong kan ka si Musa. Mana boga manuk tapi bisa jontrot tanya. Nginjem. Anu telinga. Oh. Anu lingat we. Betul tuh budaya itu nanti budaya jontrot nama. Ada ini bangga. Mas, masang dua apa sih? Ya. Iya. Cara cek loba tah. Cara cek penyadaan bae. Oh tah. Penjakan dah. Bangkong ya. Bangkong. Bangkong. Bukan dekat turun berkutut. Putih sihnya, Cuk. Logatnya putih. Dan hidung. Kata buatnya.
Terus 2 bay cu. Hah? 2 bay. Apa jadi? Mana? Anu gede. Nah, ada bangnya. Nah. Itu untuk dia. Naniniwala na yan. Iya. Oke Mas Bro, kita sambil nungguin burung dapat Mas Bro. Kita nyantai dulu nih sama Bang Supri. Partner setia nih, Bang Supri. Ngopi Mas Bro, ngopi. Bang kopi Bang. Ngopi Bang, biar enggak ini Bang, enggak oleng. Biar seger Bang matanya Bang. Mas Bro dapat nih. Ambil Bang. Leci Bang. Hah? Leci lagi Bang. Oh, sogok kontong Bang. Mantep nih Bang Supri dapat burung sogok kontong. Ah, launan mati. Buluna launan. Aneh mah pas rapi kena tuh. Pas ngeliatan wajib wah. Hancur aja. Tuh Bang, dapat sogok kontong. Ini aja kayak kurang dirapikan. Oke Mas Bro, nih poinnya 2 doang nih. Dapat preci sama burung sogon. Susah burung utilang yang nggak ada.